アプリシエイト高梨いつきです。フェアリーゴッドマザーアイズメソッド15色の才能。人は誰でも火中風水4属性15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは来年還暦を迎える私が才能の目である15色の短所を自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が自己肯定して自己受容ができ、周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで研鑽と鍛錬、挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったらすみません。6月7日水曜日のダイジェストです。7日の午前中はルーティンと動画編集と料理、お昼が神社にお参りに行って岡谷教室に行って諏訪教室に戻ってきました。夜はルーティンと衣類の整理と動画編集、タイムラインはノートに書きましたので、ぜひぜひご覧ください。15色の才能を伸ばす鍛錬と研鑽で行動した色にハートマークということで、火属性の才能です。黄色だけですね。黄色の創作の才能の行動が、動画編集とブログ、風属性の才能です。黄緑色の拡散の才能の行動が Twitter、Facebook、YouTube、ノート、ホームページ、アメーバ、ブロガーでシェアをしました。水色の冒険の才能の行動が計画と見回り、青色の知識の才能の行動が暗記暗唱、日記の英訳などです。水属性の才能です。紫色の直感力の才能の行動がタロットカード、写真撮影、石ゆかりさんの出入り占い。ピンク色の愛の才能の行動がメイク。日焼け止め、フェイスマスク、オーラルケア、気象の身だしなみを整え、誰かを褒め感謝を捧げ、自分を愛して褒めました。薄橙色の共感力の才能の行動が料理、皿洗い、洗濯、整理、お風呂。ボディメンテナンス、薬を飲むものとサプリを飲むの、ベッドメイキングと洗濯物を畳みました。土属性の才能です。黄土色の経済力の才能の行動が買い物をしました。茶色のリラックスの才能の行動がお昼寝と漫画を読みました。陰陽の才能が、白色の浄化の才能が装置。換気浄化、のり東京六方杯、ポジティブワードの音読をアロマイル、ご先祖様にお祈り、家の神様にお祈り、洗顔と歯磨き、神社に行きました。今日は何色の才能を集中的に育てたかということですが、衣類の整理をして水属性薄橙色の共感力の才能を育てました。マニキュアとペディキュアをして水属性ピンク色の愛の才能も育てました。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといいねをどうぞよろしくお願いします。動画の音楽はおしむ、イラストはおきそ、文とナレーションは高梨いつきでお送りしました。最後の言葉いきます。自分の人生は自分のもの。人にも社会にも支配されない。人のせいにも社会のせいにもしない自分との一本勝負です。過去を悔やまず、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今の際まで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるのだから、神様と皆様に感謝します。アプリシエイトということで、また英語に行きたいと思います。Google 翻訳で翻訳をして手直しをしてありますが、文法の間違い、発音の間違いなどありましたらご容赦ください。だんだんに上手になりたいと思います。Introduction. I appreciate. I'm Itsuki Takanashi. Please call me Tama. Fairy Godmother Eyes Method. 15 colors of talent. Everyone has the talent of 15 colors of fire, earth, wind, and water, 4 elements.The 15 colors can be combined to create endless talents. My 60th birthday next year, this is a record of the action taken to blossom into a talent that will bring happiness to oneself and those around them. It will be updated every day until the talent blooms.I had an inferiority complex, self-denial, self-loss, and addiction.
I will be able to affirm and accept myself and become a mass of talent that can contribute to my surroundings and society. I will continue to study and train, challenge and fail, so please take a look. No one knows when talent will blossom. I'm sorry if I got lost along the way. This is a digest of Wednesday, June 7th. June 7th, morning, routine, video editing, cooking, daytime, shrine, Okayu classroom, Suwa classroom, evening, routines, organizing clothes, video editing. I wrote the timeline in the note. Please take a look. So, by training and studying to develop the talent of 15 colors, a heart mark will be displayed on the color I acted on. A fire element. So, yellow creative talent action, video editing, and blog. A wind element, yellow green diffusion talent action, Twitter, Facebook, YouTube, note, homepage, amoeba, and blogger. So the action of the light blue adventure talent, make a plan, looking around. The action of the blue knowledge talent, memorization, recitation, diary, English translation. So water element, purple intuition, tarot card reading, photography, Yukari Ishii daily fortune, the action of the pink level talent, makeup, sunscreen, face mask, oral care, groomed after waking up, praise someone, love and praise myself. The action of the paired orange empathy talent, cooking, dishwashing, laundry, organizing, bath, body maintenance, drinking, supplement, making the bed, folding the laundry. An earth element, the action of the Oka economic talent, shopping, brown relaxation talent action, nap, comics I read. So in and you, so action of white purification torrent, cleaning, ventilation, purification, Shinto prayers, sutras, lobo high. So reading positive words, incense, aroma oil, ancestors pray to God of the house, pray to the God of the house, face washing and toothbrushing, a shrine. I visited. So what kind of talent did I intensively raise today? I organized my clothes and nurtured my light orange empathy talent. So I have a manicure and pedicure and cultivated my water element, so pink love talent. So that's all for the report. Video channel registration I highlighting. Please follow and like the blog and SNS. Theme for the music in the video. The illustration is okay, so the text and narration was sent by Itsuki Takanashi. At the end, my life is my own, not controlled by people's society. It's one of a game with myself that doesn't blame people or society. Don't regret the past, don't fear the future. The future may be tomorrow or it may be more than 60 years. For that kind of life, I will focus on each day and live happily. I will continue to hope until the end of time. Everything in this world exists for the growth of my soul. Thank you, God and everyone I appreciate. じゃあまたね。バイバイ。